Kibor sensyal shnong bat kaseng samla shnong Hasaiden Ribhoi District Nongpo kila penpau ya ka jing kendet hadin balami hakilat pathai kubor ya ka jing yo ki arngut ki longmi na katega shnong ya ka jing pang klam thmai balatip kum ka Omicron. Kibor shnong rengkat bat kinong yalam kaseng samla shnong kila dawa na kibor katenat ka koit ka khia ban pensyai bnia halor kane bat kila kenoru bakumno kibor sorkar ki yai na kibor ka shnong watla kila yo jing tep ya ka jing yo ki longmi na ka shnong yau teu knyang jing pang klam Omicron. Seng semla na sinong ru ni penpau ke sukya lo kanika kubor ki mengai menen poki news kumtu baka na kaliang do ka department gila penna bakni ki arnot ki long kami na po sinong sedan ki liyo ini uberian utmai ale mengitip tahu Omicron. Te ha kedisha ini ki long kami arnot ki de balayo covid nandu ka apua iwe bat ka apply terik. Te haying dan piru aka arpu kendai bat live folk ila dia ada test lot ni kita ti kala ka period makin song karantin ru kala dendap pusing mo kala tam kila yo banmi kila yo banyu snong tauru mereka besung lungo kalau menen kesngi ka sauterik janmit kami pat ka kubor bakini ki arngut yo ya utau Omicron hama bangki kila yo ya kemet ka koi ka bakya kimdon jimpang isu kila yo banmi karantin period kala kut mereka kami pat kani ka kubor bagi yo ya tau varian bertemai dan Omicron untuk pisanut ke orang antara po Megalia. Maka pasungulungo kalau mani isu news ba melaong ni di rumah senang ba kini lai ba kini kilong kami anu kidi returnis ki buan po ESA. Dia kejisha kini kidi tangki ba tre mo tre po lingka iu iwe ba tre po ba rimasi lamong ba iwe ba surisnya untuk te kapag pensungo kalau ba kumno ki penmi akan news bagi di bawan na po USA. But square ba uni kunang gipang yang bodi ba wan na bar po Megalia 4 room. Te ka penungo ni balang ba ki pelong epicenter ne u ya ka kunang gipang na po semesti mo ikuna pat bawan na bar. Te ni doa ka pensai naka sarkar ba kin pensai har kanika kubor ka ba mi kubor ka ba mi men makin pensai kanu perkom kini kilong kami amat si nampak senang dengan iyo ni punya pam Omicron. Bat kanu perkom ki keno rumah ide ki buan nabar dan ki buan napo USA. Tang katahin na kalian ni sang samla. Kublesipun.